Tá Treori de Scoileanna forbar ag an rion hUathachas chun tacú le riachtanas scoláirí uacha. Scríb SNSO, LUM, an chigracht ag CNOS. An Treori seo Treori a bhaineann leas a sanulas idirnáisiúnta I réimse an hUathachas. Cabhróidh an Treori le ceannairí scoile, múntarí agus fórne tacaíochta chun freastal a riachtanas scoláirí a bhfuil uachas orthu I mbun Scoileanna, in iarmhain Scoileanna agus I Scoileanna agus ranganna speisialta. I gabhad eile féin, leachtar amach an cúra agus Treori dúsáideoirí. I gabhad eile dó, tugtar Dea-Chleachtas ar thosca chun uachas a thuiscint agus a aithint. I gabhad eile trí, tugtar Dea-Chleachtas ana free principal chun fel sa chur ar chleachtas an chumsia. Dentar an Dea-Chleachtas a chur chun cín ar leibhéal na scoile eile má úsáidtear chur chuige atá báú leis an uachas. Ar an leibhéal éonar, ghlaachtar chur chuige atá dírithe ar an duine chun láideachtaí agus riachtanas scoláirí a thuiscint agus freagart dómh. Leachtar amach táscairí an chleachtas éifeachtach I nachméid có ghabhlach. Is féidir I tine úsáid mar chud de fóisés macnamh, scoile eile chun folanna, fólam agus rannpháirtíocht scoláirí uacha a bár ausú. I gabhad eile cearr, tugtar Treori maidir le riachtanas scoláirí a bhfuil uachas orthu a hásamh ar fud 8 cín daran nó de phríomhréimsí cleachtais. I ngach ceann de na fearann sin, tá Treori don bhealach le riachtanas a aithint, an bealach na riachtanas sin a hásamh agus an bealach an monitúireacht a dhéanamh ar thoirí. Sa bhíor ar an timplacht fólama, tugtar Dea-Chleachtas ar a mealach ar féidir le foireann na scoile timplacht fólama atá báil leis an uachas a chruthú. Ar thimplacht I a reagraíonn de láideachtaí agus a riachtanas éonar. Sa bhíor ar orbertanga agus cumarsáide, dentar inúacha ar a mealach ar féidir le foireann na scoile tacaíocht a thabhairt de scoláirí uacha sna réimsí a bhaineann le háard, teanga ghlacach agus eispéireach agus Scoileanna cumarsáide sóisialta. Sa láithrín Scoileanna cóthaigh tábhachta chun Scoileanna sóisialta agus caidreamh sóisialta a orbert. Sa bhíor ar orbit hóisialta, féachtar ar bhealaí ina féidir tacú le scoláirí uachta chun páirteach leacha ag gníomhachtaí sóisialta agus dentar inúcha ar idirghabhálacha chun tuiscint hóisialta agus Scoileanna sóisialta a orbert. Tá forbairt hUathachas mar chud de chur chuige scoile eile maidir le chur chun cín na fólanna. Sa bhíor seo, leachtar amach chur chuige chun tacú le feasacht hUathachas agus Scoileanna chun riachtanas a chur in úl chomh maith le Scoileanna maidir le rialú hUathachas agus réiteach fadhbanna. Banamid go léir brí as anchar céadach ar bhealaí atá beagán éagsúil agus tá sé sin fíor go háirithe I gás daoine a bhfuil uachas orthu. Tugtar cabhair sa bhíor seo chun riachtanas céadach a aithint agus leachtar amach idirghabhálacha chun rialú agus rannpháirtíocht a chur chun cín. Sa bhíor a bhaineann le Scoileanna feidhmiúla don síol léithúil, tugtar Dea-Chleachtas ar idirghabhálacha is féidir le Scoileanna a úsáid chun chur le Scoileanna neamhspláchais agus féin chóram scoláirí uacha I dimplachtaí an bhaile, na scoile agus an phobal. Fealsítear forbairt acadúil má ghlaachtar le chur chuige atá bunaithe ar láideachtaí agus tíorithe ar an duine. Sa bhíor seo, tugtar tacaíocht a Scoileanna chun prófíl de láideachtaí agus ar riachtanas an scoláire a chruthú agus chun úsáid a bhaint as chur chuige a chur an rannpháirtíocht san ólam chun cín. Déiteach sé bheith úsáideach iompaíocht a thuiscint mar chumarsáid agus réimse tosca ag dodí bhaim orthu. Sa bhíor seo, ghlaachtar chur chuige a thacaíonn le iompaíocht ghearfach maidir le iompaíocht a chur chun cín agus iompaíochtaí ar ábhar imní iad a thuiscint agus freagart dómh. Sa chapadéal deire, inúcha níos géire, chapadéal 5, dírítear a réimsí breise chun tacú le scoláirí uacha lena náirítear imní, aistriú idir suíomhanna, oideachas caidreamh agus gnéasachta, fólam dhídeach agus teicneolaíocht chunta, agus fólam gharmúil múntóirí nó FGM. Tá riant templaid agus acmhainní I mír na nagasíní
I dtarú go sonra chun taú le fór na scoile agus an treoir seo á úsáid acu. Tá an document iomlán a fáil le híoslódáil ar an hypernasc seo.